Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Deithor Higher Secondary School Girls Hostel along students mate lo charli atum do bomlo. Dogmoka Auto Rickshaw Association atum ningkan sekpen ti mase karki lapen chinki chathanamai ke pado. Long Beach Hidu Karbi Talent Hunt Singing Competition Audition Dilai Longta Kipado. Karbi Long Life Prime Time Birta Long Peneli Sami Beauty Baby Non Birtang Ton Pen Arjuponitha. Pini Chiti ni Pai Craser Keparni Pen Lakhain Koira Trok Duar Baguri MSC Constituency Angkang Deithor Police Station Ki Parlo Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Deithor Higher Secondary School Girls Hostel along students mate Lukacharyatum Dopon Bomlo. Lason si Congress Sarkar ki khiba mahut pen Education EM Rataninti ke mana hut si labangso Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya pu isia scheme pen deng ponlo. Lapen Deithor Higher Secondary School apartment aphan isi panong pisi Girls Hostel pi ponlo. Lapen kimrang ponlo lapen tangpon epen si pining anke patangpon etlo. Lasi kedam tang chiti ni phai ser kebani non BJP ki khi pondom Education EM Richard tau biari deng pensi inpu ponlo. Lapen labangso hostel nonamat bang thongke pana phansi adin thik ponlo. Labangso hostel along students atuma phan ki choki jun pen ki chenglok bed anta aki joy pensi long pon lapo lapen ki kukatum banghini chokidar inut labangso hostel along staff atum bangathom an jo. Deithor Hawar Arat EM Richard Tokbi aphan kachoro pajor ponsitami isi ningdogalam ke hostel ke kinisenlo isi aruma bang RV lidet lasi prabjin pen repairing nangji puta cherok tok Arat atum pen chethan ton rinti. Ani wang tundang bun bom lodi. Telai student tu bang an aphan sinang tu itu nedang ngi. Student ke nana mati bang karan ke ansi dolang bon. Nali tu kitu dan nali tu ba thawe ma kaprek dulai. Nali tu ban thawe. Ba thawe lodi. Te ajuta tundun ma. Ini ajuta dolang ko ada breakfast anero aning week. Aning week nali tu dah doko ma hem siwang. Itu dap sido nang itu macam ini tu make campaign siksak dak masih tu silar boy. Kalang deh. Ya nubi sidang ku kudang lepote not kaprek. Bahini doko ko ino dam te ako bahini doko silar boy. Ente labang so hostel lo ente bed set dolak ma. Bed ke do ti. Bang ke an ganar lo ke 1 baji. Aju bang ke? Aju bang ke 8 baji. Ada bang ke 7:30. La student man fees and mala an ke pachoda. Nana mat ke abi. Kalang deh. Mau bidang kucing dan dekat ya. Staminan ke datang anda ke freestyle ke end tu kan dia. Ini nanti. News report Karbin Long Live. Ajada sai le claim seta arna marni pen kachipami akinang sot pu matha ponsi Dogmoka Auto Rickshaw Association lapen Dogmoka PHA tum ningkan sekpen timase kecharkli dun. Kedamtang chiti ni phai krener kebarni Dogmoka Auto Rickshaw Association atum chepater pi ponsi Dogmoka Irrigation EN dialong ningkan sekpen e boy arna marni pen kachipami ji aphan pura timase karkli pon. Lapen kaprek ani maphan ke kroetum ta mithang arna maphan chardom chardi ponlo. Karkli lapen kardom asai patang de rapi alangtum association ang bong ningi si kedopen ke claim kedam rapet hekjia puthak mepu philip rong pharlapen kongchon bang sonsing hanse atum chingki chethan pon. Ha lai litum phiphuar ni pen litum ti masei pudu alabang so ti masei ang khunsin litum piniar nita kedam tang ningkan hot rock an penitum nang claim ponsi ini yang diantar itu mang thuna bin itu betul betul penitum claim pon bomlo pesan nak taksi prejam mati aron mati anin ke kroy tum han sitami itu nak pesan si awar side tik pon lo Lason thak si Dogmoka PHA atum sitami Greater Siltharampur Water Supply Scheme asai hemalong Biswakarma Pujar ni pache tondon si tima se karkli dun bangso se kurusar babu be karkli ponalong EE manoni rong pharpi AEE khoya sing terang AEE morning ke phangcho atum chetong dun
Pini kenil tum Bisutoro Puja Arnam Timase ahin pensi nil tum pini ke program da padolo la pini la ansi nil tum mane Timase ke Arnam adom pon bo ad sponsor to season ke dokmoka to season ke arusira pokep do Dong mukak pen sem sing inti Karbing Long Live Pini chitini phai Cracer Keparni Dilai Joseph Terang Memorial Hall along Karbi Film Society pen Kachipati Pipon lapen Karbi Cultural Society pen Kachirabdun non nangkileji Indeng Phuket Kechok Karbi Youth Festival Sertalin Ketalon Jamian pen Long Beach du Karbi Talent Hunt Singing Competition Audition Round Dilai Joseph Terang Memorial Hall along Kipadopon Dilai along Kipadopon audition round along Bang Plike Bagethom contestant Chetong Ponlo lapen banging koya tumaphat mega audition round along an ingwai ponlo aman den kachetong don Karbi Film Society tiripi rap kong chondang Sanjoy Terang Sai Hem chondang Suresh Timong Dihin chondang Mahindra Teron Borjan Hawa Jutanga Song Amaipu Jana Singh Teron chondang Jana Singh Tokdi KC Dilai Head Branch Amaipu Brojen Hanse Assam University Difu Campus Sports Secretary Tenson Taro lapen pinangan manping keduatum chetong dunlo Karbi Film Society tiripi rap kong chondang Sanjoy Terang pen nang kepachini dunke non ang keleji Karbi risonim so ronga je sertalin ke talonji kapache thang ponji aphansi ke claim pon lapen Karbi ariso lun kilun anathu aning ke hangpik atuma phan kirung pangtui dunji aphan isi achatai ki thik ponlo lapen kapre ka dimta lapuson audition padodam langkuta nang pachini duntu non ingkan phokep sertalin ke talon non Karbi Youth Festival Harman panong si nilitum Karbi Film Society ya hinta la Karbi Long Beach Chidu Talent Hunt bipon se nilitum pache thang pon po pusi la so mang se nilitum non dak pini audition bipon lo la dak Dilai hawara lo nasi nilitum Karbi also madum sitame penan ke thek dumdo se an so se ang song tele dunji la so Harman pen se nilitum bipon lo nasi ke doa na tum sitame cepat de tunang po son thak thak si non ilitum Dilai ha walong sitame dikebra ka thom bodi dikebra ka thom so ma dum dolo lan penilitum non baing koira panong pensi hai pon lang litum la an so se non ko la mega audition nang le thupo la so hora lang litum hadak taralang so long si cepat ti pon Borjan Hawar Jutanga Songamai Phu Jana Singh Teron pen kaningje ponke bokajan la pen Borjan angkang ahawar arisoe janga tumta labangso lamkan la pen lun kachepate long chipate dunang po la pen Karbi Film Society aphan kachoro sitami pajer ponlo ini banggal dak bokajan arion nili penceng lok dak baguri la pen Borjan an ariso tum la sot bun ke luno anong ke hang tum cepat dugu alang tum ahem pen ko an ne ke hilu pen la pen ke semana tunggu api kurun dam le da solun ke luno long nang ji toy dundu alang litu masih cewa pasti nili kaduk we phanta me chuni ning tung lo Karbiang long sonak taksi la Borjan na long mate bokajan arion tame ili tum hola so son da ka citu bangke non ki bang jilang ari so yang tum ke alang litum tai isi aking kom ke cior isi chatai bangke asitina long tame ili tum ke non pirthe long ke indong ke ci thang ke tiniani hajar le punota TV long punoi kamera long punista film long besi kimi ke heno ke chok ki akdom hikha da hidola kasi la solong bang karya khai tum mante anpatame la Borjana ken keng lok la puan ge konstitusi poke hona thakhi ngi tum da chepar video nang ku kusini Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing Long Live Sonsi pini chitini phai Cracer Keparni Lakhain ko ratrok Duarbaguri constituency ke parlo Dolamara along all Duarbaguri APHLC Maipu Mondor Singh Tilapen CC Tumpen Phirangkyame Kangni Bangso Phirangkyame Kangni nang kogalam theke kedam tang Mon Singh Ronghang Karbiang Long Express channel along nilitum APHLC songphan lam kanglit kang thiar kaningje pokoi nang kipilake nili Karbiang Long APHLC songpen ke chechakche Nasilason monon pining jiri lapen nilitum APHLC songphan nong no nangjori lapen nilitum APHLC songphan dia nang chohang nang ji pusi ningje
Mohon Singh Mohang Kusipu alam ini tu episode fan Juni me Julu nang kipu pulang ini tu jongam dia kita hingon athe ma alam ini tu lapu hingo episode tu malida dan episode tu ke lam ki melok nok ke fan theke kumane nitin ki dam taho mane lang chingu taho mane kinam soki de rap taho lain re ke tham the tu sana ni kinche sitome na alam dan ke mere tuma ho episode तुमके lang ke aki melok ni tumne ke than aki lo ke badu banta tar bi banta mere tum than pon ke sitame alam ni nang ke jong nang ke lalo episode alita tum ke lam ki melok ke than ko se ke cheko sitame dang phan kang ton lok kan ki lok lo tu sela mere tum episode kon lam na arbo la kon no nang ke jo tum ta episode party na cheko non ta episode amune na cheko non ta na son pen ni tu ma party panono nang ke jo tum katanya tu party fan kiwan jelangan tetapi party long tetapi nang kaping no dunji panang bot itu News Report Kabiang Long Live Pini Prime Time Berta Kalpansi Kangton Poniglo Kardom